Tekima mwanjwa omurigereri ne tariki ya 25 na mori tukolimenya temna ali tukolia Boxing Day oseri tukolio koena na kwebiegwa oseri tukeli mori kubwatia Christmas kubwatakana na kerengeri kiao amo no bumanyi bwao eyemo aseyemo eke ne kyonga chinsebere ema goroba ya lero cheni gongoro kwaro ni ototo nyangiri otokubwatana na konse memenyiriro nigakoro kwa Wilson Makoli. Egati yali na koriganirie ase kyonga chinsebere emagoroba ya lero omujumbe bwebunge ya babasi Mosike Innocent Birumanyi kubwatoka chichekiko chia ase chiskuru ao ime bunge yo teto ya CDF nyamache lero ntwarwa chibesa chigo chikwaga chebirasi bye chiskuru sarasini egati abamenyi bebunge ya machoge borabo komirana na gukwanira abo bwabo yakabere buna tolega ntunaba machoge tuomera naga muna nyombende yonsi korusikali ebisa kumbali mbali mbigendere tego karakere kieke kwebanga Inspector General bw'abanyanyimbo Mosike Douglas Kancha kweruzana ne ase okobwatwa kwa basae Kyonga chinsabere toko chakurose ebunge babasi yesto komuna omujumbe webunge yuo Mosike Innocent Birumanyi titukolia lero niganyara kabaka kubwatoka chicheki gochiasa chisukuru ao eje chibese chichigo chikotumeka asobo gachibebirasi buna omwaka muya ogo chiko chaka kwana chinsemecho niganyara kabaka kwane kibuna nigo ale mutwe eseganga kwane kibuna ngosirali chisemi ase ebunge yuo yabo basi yase obisi eto ya CDF nyamache lero ntwarwa chibesa chigo chikwaga chebirasi bye chiskuru sarasini bya junior secondary school ebirasi sarasini chiskuru sarasini chibwate chibesa chisaine million sarasini na 7 ebirasi ebyo tuwabirule contract byaga chubwango egera abana basoe muno mwako gochaka gosebwango muneranya alekane cyanyurirwa karakini cyayikire na ndi cyayikire skuru bona iga ubwato gegera nabo mbwate chisukuru chinyinge bo basi skuru nyinge sana mbwate bono na ile nyoene chinaye wanchisa ini na ile chinenjire chitanyora lakini onarwa chiria chibesa muri chisa ni chibesa kwenye serikali ya toiri igo bobasi wa sukuru chinene chinyinge ye konyalekana ngakanganye ndi konyalekana twanyora chibesi nyinge ake kobwe chinde lakini ndi chiri chiabeiroro chiri chiatokire na chitogutumia tokwirana wika ase bunge ya bumachoge burabu nigo egati yabamenyi bebunge banyaka bakumirana ime gose ase ubugane mo ime yo mucyo busongo atubanyaka bagokwanira amange igoro yiganga yabo yo kugani gokwanira amo buna omumachoge nabo igo kumugania omujumbe webunge yo Mosike Novasani Obadia barongo kubanekelia amagendero asichinse mecho boigo nikubanyaka bagokwanira igoro yo bochoryo bonne bo mwaka bw'ikirubere ne 2025 twachirega eshere yo gukuru mwaka bunaba machoge burabu aba machoge burabu ya chende nene ya toleta gaiga no gwakira nyasaye mbiya mono otolendire geso mwaka ogachagete paka bono turoche ngo mwaka okolire kirekieke mwaka erire italige ento kere raisi na bange baigwete bakoro mwaka lakini mbakora tikirekieke bayokoleti so twachaga ige ya chende ntangani no gwakira nyasaye ngambiya mono otolendire geso mwaka ogachagete paka bono mwaka nko erogochi egiakabere buna tolega ntunaba machoge tuomera naga muna nyombende yonsi korusikali ebisa kumbali mbali mbigendere tego karakere kieke kwebanga na intubuno mu machoge kwebanga nto gotoka twagoseire monto de bwense achende nene buno mu machoge tutete gocha amo tukwana in one voice aba machoge tubeka namo tumana kuligereria county ekoreteki county ere maate gaiga 2027 otoko gende county omo machoge tore united
ng'ane bantu ari kende county tutokoma machoge twakorireki twachiramo njama litanelicha nyang'au korubomba be ward inkere nsamba na chiduka ntagete gukwana ng'epara twatarire yabere pare ebwate amagwa mange buna bomachoge ngingo tera yatwara amagwa mange twatwarire emechando sana bomachoge kuruto choro borai bo constituency tokoranga bintu mbira akorubuya na bera abenga nyarabe naro roche nga bya korubuya na bwatene ro bosibore gote nga kibya korubuya lakini abange baitu twara ngambira korubuya na bonda achore mbare ekamo bibere bitatu bine ntebe ngeke neke nkira korubuya omochumbe atorore atubekire stima ne bintu binde byonsi abega machoga amo muna tutete gochamo muna tuachirega ndoje diamo omochumbe atorore bwanga tokoje bintu bitusumbe gene tu amachorete atokorere tari jo kora buoye none county bintu mbiri buya abana baitu bari suko basomete bari kigera jwe timba bwati none sabuni amangale na bari bo basaribo asamali tango kuchofro imecha egenteke modete gukwana ni goro ya nyabongo estima mwatoretere feki transformer yai na ne mwarete ngao oronge yaji last tali ya kwaletete tete bono protesti ga ken mondo toretere estima kurkurumi ekiora rusior kina wakirwas egento kende togende rite muino project watoeto yecho ndeto kwarire kapeti ochonye igore ndubuna ba machoge ntobuga tobote gwekero kyobo gavana nande twanjire buna machoge ntokiganetie kero geke round yene 2027 ni kero geke negiye itokere ase ngencha abande bagambire nande ntoganyirete kero geke tubuga tobo nena ase ngencho oborayi tokora buna bono ntobugata abantu barakole chigasi mbali babwate experience amarieta nengoro ku amache papa ndagede gukwanira ebasari last year omweshimiwa Badia Barongo aga promise nga form 1 ngo bare basari na baete tabaeti already the form so unfortunate the form sakara ekoni kuna abantu bae ba CDF so unfortunate so atawate omweshimiwa Badia ai kunanda tagarere ekara jogo twachi basari because ngo twade ne chia serikali ruete abantu ba koego atoa ne chia form 1 au bare form 2 boniga osabano ga oyentari go twachi form 2 the previous form 1 last year tato ai basari na gwika ase ebunge ya Nyaribari Masaba ward ya Nyamasibi ekenyerwa sasa blockation ya Gekonge niga matayamo ere no mwechano magayo mugaka bumucyoyo gutira gosegosire bugimo bwaye acinjira cyo batutukanu kolengana hane amataye niga batabna niga sogete ne aba matabaye gosina basane baye ase anyatakabaga kwenda ase cinjira cyo kogokia ase okonywe ekenyugwa tajinde yo katabekana yererete okumirana kwaye amo namakweli omuhori kito Dani Musungu nigatwaliganio roboti rwa senjera yo wikirano nere buya abantu kwerinda ingakiga yemeyega Yesu goko amayanda ni gabwatanse asesa application ya Gekonge iyo gotoka emyanya masibe go dimyanya Nyaribari Masaba mega yo mugaka bw'imyaka yega tumubiro igotoka mbara bari na para gakweta ase cinjira cyo botutukano bana mame tokari kwigura tegocha togwari ningikiabo tokumnyoka goika tokanyanyaro bigiriko engende sengo kwandie kiragita matunu kyerenge sambire karongo tirimbuka nanyore ndube yanegera ire nakikunyirangiri yanga goitaba narangirie abantu twanyora Gekonge akina nchidino kumya kana se yogo sa ko bomro sendera ni customer para alu manyori garo mwana omuya abako tubukodi teko twekiswa ngo chibana no ko kumya korengana nane amate yaye nigo banyara kwerera buna nigo mugako uyu anyate gosoka bwigoro chinsa 12 korende tachikoira nabwo ego ikae no mubiro yo cha gutoka chinsa 2 cia bono mambia korene chingoma ekaro igo banyara goteba nga amaruara ase kenyorekyo na raire amakweri angamuna igakororokana wakaenda uchimwamai agantebia iro mwana kese ingobe na mutenga mutaya nje ngurumate ngurunje timbwati manganande nabongo genda itotoria na gatayima imbekera marungo betomere chibese akamate timbwati simi ngotomere bese mingwa maru akamate togende mara urenko mba maru
bari na muchache bagatangana na bitotoroni onyerera akaruma igatano mubori wano kunya kubwati abantu kurumega muna seso tago chankwa imiyo nywa maruoti na nyina rote toti gante yaya na basani bane tigangaraki yamba bwati asengenjo twararire ng'ama kweri ansire gocha gwetera asa marua nebwenere chisemina chinyinge chibe kwase kenyoreke muna abagambi babeke chibarasa irinda amaburwa yachikokeana na ria amang'ana ya makweri arakeane onye tari boigo stiri ekenyoreka abantu magenderete gokwa gwetera amarua kurumaiga barakura ng'abantu batatu abuga akabang'ana amarua na rero na amarua oyo noyokane ige kenyoreke giansire gwetereri abagambi bensa emenye ono gondo cheng'ane chibesa bagosangereri batiga amarua achandete abantu chinyomba naraya bona aretera amakweri aya ige gente kenene amarua kiana ase kenyoro ndari amakweri araya ekero mugambi bwe kenyoreke iganyara kwenekia eng'ane iyo onyara goteba boigonere buya abantu gochikwere ndenga kiga yemege yiga Yesu guku ekara boigo botuki bwachakiwe komanyari morio kaniki kerrete onyagosira gasiro bwe mabugae ekara boiga abanyanyimbo bara mashabe kerana senseme yiga iga banyara korusio mubero yo nyagosira na koyoira asenkendu yagucha ekara boigo botuki bwachakiwe kuirera bari bakorete gekore kiga sasa communication ito ya Gakonge yo maroro laira ali Nyerere na tuwaiwe reporting to kirosirete tuwaira tuwa ya mwango na kiromosies na DCI enje boy bana menyoka bakororo na mwanya oransaria go wara kolide preliminary investigations kwa ni mungi noye na balenga na muisi kinsa chia mara kwa sababu na moja aba murabande mbale baturwa kaide mu abanyora mu bule muna baeleside go ntaye to kobate bina serikali is of the matter and they go on igatu ashoiro butukio butindi nyanga ngikyo mintori ya toge tegali kuna mama ide go twale ngichi suku chinyinge go nali ya Christmas day go kubwati atole to manyanga chinsa irenga yakareka rumunno yakwana ngabati kana tanga chinsa 11 wasikali department ya DCI pamoja na induna abantu banyumba 10 kufuatilia tole to manyanga Kuruiga ase sublocation iga ya Gekonge eyo gotoke mianya masibi gwo dime ya mnyari bana masaba erieta liane igongoro kwa Dan Mzungu Abu mancho mo ligarali nigo tokenda enseme liende ye studio tunyaka batokonyora obo semi bwaga tembe no mugaka ocho nyambasura kurabo twenda mutumukomoke gutugirana tugendere na mange Bagaka ninjo tembe ninjo dorome manana man bagina ninjo keko bako kemunwa retata ekeriota bwati ngoke bekeretange kitaraso amuntu nkerikiao okay gekoboko kemunware beka munwa kibwatere mboto gai gekoboko kemunware tiga kebeka koboko kebeke munwa njogona bwatere gento koboko iga kebeke munwa gekoboko kemunware keriota bwati igo tubwati tiona koka beka bintu getabu igo tutara korera gazi itoko nabura beto bigo konya akimugusia tena gekoboko kemunware njoge koli koboko njogona kutabererie binte bigabwae kebeke bwatere mboto kintu kubwate gekorere gazi na giago konyire Bagaka ninjo tembe ninjo dorome manana man bagina ninjo nachokiona ndo ndicho chacho kinachoendelea sonja esigino etabwati chisi scratch anene chinga kichiga chimeliga ye Christmas egoki asogochora satellite ya Zook tonyorwa gura decoder ne dish ase chishilingi chiri wibere amagana 999 chuka guse ase chishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene siginyo ito iyo ere entinguka gima iyo kubwata sagale ase ligolidia mubuko
kubwata chishiringi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zouk Smart Package chishiringi chimisano nemo nabo okwenyorera Zouk Smart Plus Package na chishiringi elibweye muna 99 niko kwenyorera Zouk Classic Package nabo igo elibweye mu chimisano 29 asekera umutenyi enyorere Zouk Premium Package nyora mange yechigosoli chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa hivi nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Niko chukua series nechi movie nuli series na wigo nechi movie chigosoli chabana yani kid shows na toeva enyorere TV ya unampeya Mugetembe Television Network ase channel ya number 33 ase package chiga okora kwenyorera Zouk Decoder tara asinsa mchiricha Geo Soul Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi number 0739332468 gose na bugu tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asepara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra se number 0714067223 Bwigo nabo okusanga munaintu wetrust namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zouk life got better. Twatire kuma maine twatire kuma Keni Uhuru maine otire kuma Etuka yo womo ya Uhuru Superstores iye gutuke milulu chubu songo ige konya ebintu au aseli bulibigo kona ngumubuko nkonya bale ebintu byobwaga kibuna bono amabati kurwa sichi company au emesumali yechingenjo chonsi chichuma chobwaga chichingenjo chonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti chobwaga kurwa sichi company au egati ebintu binde binge byobwaga chi mwigo mbabwa chi boards buna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinse muje bintu bya nyumba nkonya bale chi mattress chechingenjo chonsi nabige chire cheche size au mbabwata chitangi chechi size au nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yechingeni kurwa seche company au amasiya mandasi kurwa seche company au ayayokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotumeki Uhuru Superstores igababwa tobo korelyo buya chingatoko bule bintu asetukeye mbabwate customer care ebyego segasekera chi customer buya chingaki bakogora ebintu igababwate chigali echo chikokora obusombi busabi chingake kwagulire ebintu biga uchande onsi aliya sorabe igobagotoka ime yo muchobusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo muchokisi asamange bakeresi migwetra sechi namba chabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetra senembele 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Tumo ligadiri karibu nande togendera nekyonga chinsa ibere omo Inspector General omo nene Douglas Kancha nigasokire no gukwanira okubwatwa kwa basaye kukwandika ne kiwa chinsemo ime yense ya Kenya kagukwana gwetira asedi buko nigo Douglas Kancha anyaka bakwane kibona serikali gosensemo y'abanyanyimbo gosekyombekia abanyanyimbo Kenya Police Service tikibwatiraniri amo nabikorebyo byokubwatwa nagotabuna nigo serikali ebwata chinjira chilichiko cyokubwata omukageronde bwanzi uliokagire ko bunalichiko roboti urokubwatia nigo rwaleganirwa no mulikito Daniel Ontiri.
asa matuka wangwega abasae b'imyaka yegatua ya Kenya nigo barorekanire kubikwa byara asichinchira kibotutukanu na muno ime yomocho Nairobi asomosae Peter Muteti Bernard Kavuli Billy Mwangi negati yabalia bagenderete kuligwa nechi amati chiabo asego tebekana bunangu bwatekana no kubwateranirwa nebikore byokorosia chikatuni chimono chiringeto morai wense Dr. William Samuel Ruto na kuchibeka asemetanda wa igati yabo lyo X Facebook TikTok boigo no lyo WhatsApp kubatekana nayo mapema lero wetera seli uko wechese chinyumba chobораlia Inspector General w'abanyimbo asensemo ya National Police Service Douglas Kanja Kirocho nigo herusanania nechinkoma chabobisa babanyimbo okubwatiraniwa no kubwatwa kwa botutukanu ase liukelyo nigo lialinge gotebona kurengana nelichiko bobisa babanyimbo tebanchiri kubwata montonde wensi batali kubwatia lichiko kulinde lichiko nigo likubanchira kubeka byara onde wensi okogenda mamencha nelichiko ase liukelyo boigo kurengana na machiko yobokoreri w'abanyimbo onde bensi obekirubyera nigeri etalia libwenete kulikwa ase gitabu ase gitaseni ky'abanyimbo keria kya OB oso Karen's book na magega nigabwenete gwikwa bosio bekigambiro ukumerwa gose kubwatukwa wenyemomocho andonsi tarorekaini asense mwende gwetera seri uko elio boigo kanja nigamenta buna abo bisa babanyimbo tebobwatiraniri aso kubwatukwo kubotutukano kwa basa baigam agetaseni ky'abanyimbo nkeyega Kenya osege korokia onde wensi obekire byara kubwatakana no kubura kwa basabwo aseri ukelyo nigamenta buna Kenya nere nobosibule wakero mo Kenya kosange birengerero byayem kurendeli chiko ndebegete bitango bunangai nanchiraki obosiboro bubweneta kwene kigwa okora asogota buna mangana yo yobobisa kubwatirani waso kubwatwa kwa basabaiga nigo arayo bolimo oeneke buna ekyombe kelia gekoligere ligoro yobokoreri bobubisa abanyimbo kya ipoa unankegenderete gutuka engane yo asenonyerebo aboli abakenya kuruwa mangana yera konye abobisa babanyimbo aso kuligia basabaiga nkurubuteregete seni kya gatembe kuriga se county ya Kisii letrene nguruku Daniel Untiri na kubwatikana mune bikore byo byabasa bagendete gotebekana kubwatwa n'abantu batamanyiri abo abange bakagerete koba abanyanyimbo nigo ebyombe byo bubandiri bwo bene bwo manyabantu bagenda bwasokia na gukwanira ebitambukirikyo uza bitambukire byo na boigo kugania serikali konekeria abasaye oborendi na boigo konekeria buna ebikore byo kubwatwa kwa basaye sinjere cyo bututukana byanyeko babigosirigwa. Currently, the police making a statement and using malicious words shows that they are threatening Kenyans. We had the president saying last week that parents should protect their children and teach their children on how to talk. Then immediately over 7 people have already disappeared in less than 7 days. This shows that we don't have a state. Mara nyingi tumeona visa ambapo watu wanachukuliwa na tukienda katika mitandao ya NTSA yale magari ambayo yamehusika details zao hazipatikani, na mara nyingi tumeona ni polisi wakifanya kama hilo, wakifanya jambo kama hilo. Ndio ile wazungu wanasema if it quacks like a duck it is a duck. Vile wamekuwa wakifanya mara mingi sasa imedhihirika, sasa imerudi tena, so hatuna doubts kwamba it could be the police. We feel that this is a clear admission that the police are no longer in charge of what is happening in this country. What they are telling us is that Kenya has become Haiti, and that gangs have now taken over, and that they are the ones who are abducting people left, right, and center. So with this admission, we expect nothing short of the IG's resignation, because he has clearly showed Kenyans that he is not in charge, that the abductions that are happening are not being done by the police, but more so, that they are not doing anything, or they cannot do anything to stop them.
na igoro ya oko imentekana gose igoro ya okwelikia kumurubuli osha murububure no sha gutu Social Health Authority nigo omonogeli bwe bunge enene omoske Moses Masika wetangura agendera kubolia abakenya kwelikia to murubuli yo asabatabna nigo bwato konyora ko igoro na boigo kwa bene gucheza abakenya bali baratoke nga belikiri inse yo murubuli yo. Ndugu zangu nyinyi nyote mjiandikishe kwa muungano wa Taifa Care ambao ni ya SHA. Ukienda huko nje watu wamejiandikisha, na jana na seneta wetu tulitoka hapa tukaenda Bungoma, tukakutana na mwalimu mmoja akatuambia dada yake alikuwa hospitali Eldoret na walikuwa na bill ya 1250. Walikuwa hawajajiandikisha, akaenda akajiandikisha, akaleta namba na kadi ya SHA. SHA ikalipa hiyo pesa, familia ikalipa 18,000 peke yake, ile ingine yote SHA ikalipa. Na unaona watu, na mimi nataka kuambia wananchi na hao wabunge wetu, nyinyi ndio mlipitisha hii sheria. Muache kuhadaa wananchi kwenda kusema sijui ni SHA ni shi ni she. Nyinyi ndio mlipitisha sheria. Mueleze wananchi umuhimu ya ile sheria mlipitisha, badala ya kuja ku make jokes ambazo hazina maana. Hii ukienda Central vile niliwaambia, Murang'a wameandikisha karibu familia zote kutumia pesa za county. Nyeri wameandikisha ndio number 1, Kirinyaga ndio number 2, Embu ndio number 3. Wanapata pesa zote. Sasa sisi pia tujiandikishe. Kanisa na serikali are partners. Na mimi nataka kuwaomba viongozi wote wa kisiasa na wa kanisa ya kwamba tusilumbane, because what the church does and what the government does is all geared towards improving the lives of the people of this country. So we have no competition between the secular leadership and the church leadership, because we all are concerned about making sure watu wanaishi maisha mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Salimiane hewani, salimiane hewani, salimiane hewani. Mimi nikushukuru Mungu kwa uhai na umbali nimefika kupitia maombi yenu na uwezo wa spika. Na jambo la pili, kwa sababu ni siku kuu, sitaki kuenda maneno mengi. Tu msimu mwema wa Krismasi, familia ziungane, ziishi pamoja na tuvuke mwaka kwa amani. Kwa heshima hii, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana na spika kwamba yeye kama kiongozi wetu Ntumo ligirigwe kirabo no tukolera ekionga chinsa ibere magoroba ya lero kurende na mangengo chikobango koletera chiko ika chinsa inye chiabano margoba kubwa mono ase omusaya yo mwanya rakabaga gosirio mubwaye gwetira se okubachana gwechingwana na murumu abo orobotro enda kwariganirwa n'umurikito Dipon Asanya naboigo abasaye kurwa county ya Nyamira nigo barwa ebirengero byabo igoro yetaro yo murayi bwense omoske William Ruto uyorobeiriye gochigotambuka omwaka gochi kurwa mwaka 2024 gochi 2025 aiga ase omochi obosongo kubwa mono county ya Akisi igo toskoshia korende komwariganinde egeka kurbono umunyagitari Dr. Kena Moses kor World Fit Health Center tunaragoto kwanera amange igoro yobo bwenia bwaito gose obachenu na inche nigongoro kwa runyo toto nyangiri tubadana na koronse mimenyerio nigakoro kwa Wilson Makoli na bwa koronse me transmission nigakoro kwa DJ Atsan kayo womo ya Uhuru Superstores.